lɔaac kɛnɛ nhök. A kuäär ni Kuoth dɔ̱k yɛ kä gaŋ yɛ inɔnɔ. Kɛ kui̱ ɛmɔ ŋuɔ̱t ɛmɛ ca lat kɛ kui̱ nɛɛni ti kärɔɔdiɛn mäni kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ täämɛ ba kɛ thiec. Ba kɛ thiec. Yɔ ca. Täämɛ ba kɛ thiec kɛ kui̱ ŋut kädiɛn. Ɛn ka̱mɛ kɛ. Gatluak Tut Wi̱i̱ nhɔkä thɛɛr Col Bandak. Ɛn ɣöö dee a ciek yäcädu bi nhɔk rɛy riŋni, rɛy tɛthkä lɔaac, rɛy buɔth, rɛy riäŋä, bi rɔ yac kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ba ciekdu. Ɣän kɛ buɔ̱m Kuɔth. Thɛɛr Col Bandak. Ɣän thiec ji̱ nhiam Kuɔth kɛnɛ nhiam bun kɛnɛ mɛ. Nhɔki Gatluak Tut. Ɛn ɣöö dara cɔwdu rɛy riŋni, rɛy tɛthkä lɔaac, rɛy buɔth. Amäni rɛy riäŋä. Bi nhɔk ɛn ɣöö bi rɔ yac kɛ ɣöö ba cɔwdu. Ɛ jɛn. Wanɛ, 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 wanɛ. Palɛ, palɛ. Ji̱n Kuoth ɛn ŋäc ŋɔak diaal. Ci Kuäär rialikä ɛn ɣöö ɛ merɛ rɔ. Kä ŋäc nɛy diaal, ŋäc nɛy ɛn ɣöö ɛ car mi gɔaa mi thil diw. Bi yac nɛɛni ti̱ti̱ kɛ rɔ nhiamdu kɛ puɔ̱thdu. Kɛn kuën ɛ ti ku ŋa̱thdiɛn kɛ rɔ. Ɛ ci kɛn ɛ ka̱m, ci kɛn ɛ ka̱m kɛ. Jaŋni kɛ jakä thuɔ̱k riɛk yiëckä ti ci kɛn kɛ la̱t kɛnɛ nikä kɛ, nikä kɛn ti diaal ti nhiamdu. Jaŋni kɛ jakä thuɔ̱k kɛ ciöt Kua̱ran ni Yecu Kritho. Inɔnɔ. Amen. Ɛ jɛn. Täämɛ ŋäc kɔnɛ. Ɛ jɛn ŋäc ji̱. Täämɛ tekɛ kɛ ciek, ciekiɛn te nyuɔth ɣöö ci rɔ̱diɛn nhɔk bi ram mɛ bɛ ciɛk, bɛ ciɛk bi ram mɔ. Bi ram mɔ bɛ ciɛk, ram mɔ bɛ ka̱n täämɛ. A ka̱n ŋän ɛ ka̱m kɛ. Ka̱n ŋän ɛ ka̱m kɛ. Ɛ jɛn. Cä mac mi gɔaa bi jök. Ɛ täämɛ. Kɛ gua̱nikiɛn ɛmɛ, bi raan warɛga kuɛn. Bi raan warɛga kuɛn. Bi kɔn ɛ liŋ kɔn ɛ ji̱n. Te ram ɛ kɛ warɛgadɛ.